1948 ni phainai hwnkhe si BDC hwnkhe Biplab Deb 1971 ni pore si phai hwnkhe bo BDC di BDC ya? BDC di BDC ya? Ani kok ya, as per Indian Constitution. Aboni bagwi Tripura sarkar, Bangladeshi sarkar. Sikok de sikok no rom di hwnwi dabi khaino. Kha khaino? Bangladeshi de Bangladeshi no khai di dabi khaino? Khaya. Tripura ni ngai kono demand kwrwi. JCP committee sakha. Patal Kanya, gao gao thangnai nini jati no saidi. Jodi nini demand khai khe nang oro bo visit khainai, nini to demand kwrwi. Ang bo sakha, nini se Bangladeshi, Bangladesh no tabui sarkar achar to phai khe ba, bahai khe Bangladeshi ba demand khaisinai ba. Pal majak liya. Abo hai khai samani pore borok Assam o phaikha. Assam o bo chwng challenge khai phikha. Assam o tamo han, ani Patal Kanya nang bai Delhi o thang sai kha le. Nwng Delhi o ang saima bai to nwng somosya somadhan wngya kha le. Tini bang sanai ta. Abo khe North East ni borok joto sakha, bo sudu Tripura ni leader ya, North East ni leader boni sanani hak tongo, bono ma saronai. Abo se sanani sujug rwjak phio tei waisa JCP committee. Salai phikha tei waisa. Borok jotono kok thaisa bwsamale nila rwngkha baikha, Tripura ni contest ni chwng answer naigo. Tabuk jora tei son of the soil no mwthangnani bagwi borokni self, borokni survival exist ni bagwi India government kaisa phano project khaiya kho. Ulta Bangladeshi phainai no mwthangnani bagwi se project khaiwi. India government khe Bangladeshi government na India government, genuine India government? Chwngno jawab rwdi, jawab rwi maliya. Protest khalaikha. Achai phuruni simi, citizenship bill achai phuruni simi, TPF challenge khai phai tongo, tabuk jora tei challenge khai tongo, yakaya. Aswk ya, TPF achai phuruni simi, o BDC no hotao hwnwi andolon khaiwi, NRC case file khaijak tabuk, tei kaisa case file khaijak tabuk, citizenship bill bai no amo correlated. Kaham khe sini joto chini dopharok tini oro achuk phaimani, chwng oroni o sudu bubagrani mwkhang naiwi nirok thangmai bai wngya. O Tripura ni condition, national policy twma khai tong, abono sina nangnai. Abono tomung siyagwi chwng tini oro bubagrani mwkhang nai thangkha. Boni pore no tongkha, vote phai phai vote rwkha, abo bai kwpal yak yakho. Aboni bagwi national policy ni twma khai kha naidi. Tabuk joto citizenship bill amendment sini yakho. NDA government ta khaikha 2015 o, 2015, 14 o phaikha NDA government BJP sarkar, 2015 khe borok ta khaikha passport amendment roll tei foreigners order no 2015 o amendment khaikhe je illegal immigrants o Tripura ha o, India ha o passport validity pai phano open khe se borok hai se tongma sinai, borok tei phataro tei passport nangliya khe se allow wng sinai.